Welcome back. Forest and Environment Minister Alina Saldanha has assured to begin the restoration work of Baina Beach, which has been exposed due to massive soil erosion. She, along with the South Goa collector, inspected the beach following complaints from locals and tourists. Alina Saldanha suggested that concrete blocks would be placed along the seashore to protect the beach shore. Forest and Environment Minister Alina Saldanha, along with the South Goa collector Venancio Furtado, inspected the Baina Beach. Nearly 800 meters of the Baina Beach has been affected due to the soil erosion. Coconut trees which have been lying tall for several years have uprooted. Putting sandbags is of no use right now. They'll get washed away in the fury of the waves. So I think some 1 ton, half ton slabs will be put all along. You know, so whatever best we can do, we are trying to do to minimize the further damage to the seashore. The inspection was carried following complaints from the local and tourists. Cleanness कितना गंदा है, अपार्ट फ्रॉम that वो ऐसा हो गया है कि कल कुछ होता है तो किसी के ऊपर गिर सकता है. Already you can see something there, it is already fallen there. But problem is maintenance उतना अच्छा नहीं है. ये देखो पीछे तरफ इतना कटा हुआ है, मेंटेनेंस अच्छा नहीं है. Dishant Parab for Prudent. Voluntary Health Association in coordination with Campal Creek Revival held an awareness program on mosquito-borne diseases. Team members have plans to release guppy fish in the water to control mosquito breeding. Team members also inform people on health hygiene and garbage management for Santinez. Fish introduction करपाक आयल्या. हे फिश इंट्रोडक्शन चडशे आमी हे नाला आसा पळय न्हू, त्या नालाचेर ते गप्पी फिश म्हणून येता. ते गप्पी फिश जळारांची तांतयां खाता आनी त्या लागून हे आमी गप्पी फिश ते नाला सोडपाक आयल्या. आनी हे गप्पी फिश जर लोकांनी आपल्या घरा कुशीक आशिल्ल्या बांयनी जावं तळ्यांनी जावं आनी कितून सगळ्यांनी जर सोडीत नाल्यार एकदम बरें जातलें. जळारांची तांतयां आनी जळारां हांगा उरची ना आनी अशें करून आमी मॉस्किटो पासून जे कितें दुयेंसां जाता ती कंट्रोल करपाक हेल्प जातलो. We want to create an awareness so that this section of population is protected from these diseases by their own preventive action. हांगा रावपी त्यांच्या सगळ्या वस्ती आहा तांकां आरोग्या विशयी health, hygiene, toilet, open defecation, garbage segregation ह्या सगळ्यांचेर थोडी थोडी आमी तांकां म्हायती दितली. हांगा भुरगे आसा, जाणटे आसा, ह्या सगळ्यांक आपलें आरोग्य कशें सांबाळचें बारीक बारीक थोड्यो थोड्यो गोश्टी हेल्थाचे हायजिनाचे करून तांकां थोडी जागृताय करून त्यांनी आपल्या आरोग्यान कशी सुदारणूक करची. Feast of Mother Mary's Assumption into Heaven was celebrated on Friday. This feast is also known as Patolyanche Fest, as people cook several Goan delicacies on the occasion. It is believed that Mother Mary ascended into heaven on this day. Devotees in large numbers flocked to Holy Spirit Church in Madgaon. And with this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. तुम्ही पळयतात Prudent. You're watching Prudent.